Chur na Shananaida ard Bhaca's Tyrone tús le Craobh pelle Uladh der seachtaine. An airth le Champini fefe car ard Bhaca dul ruher. Nun airth le Tyrone tacht Eoghain tres dro achtas strahe a rangadol. Mi háir de slán ha man trátarachta. Eoghain ticé díaltamach an so Barton Lú clasíochta agus sin ag sú le caibhlann ma. Idir na fórna seo mar bhín go mion minic nuair chasan si le chéile ard Bhaca teachta ríist an countsa crutha ó hebh spáis go ma. Agus nis it's a tóir scór eile so buntáis de baile sa réomh bhabhta iling aní géar an countsa tamáinte tríd ag cín me conmhil ag a deire obair le déanamh an son roch má agus well ard Bhaca tosnathe níos fearr deisian sa ard flachán na raibh sé gceiste dhéanamh tan fel fós ar náis ag ard Bhaca agus í contúirte Eoghain nuair bhín sellh istigh an son agus Ross McQuillan ag a deire ag aimimsú. Scornig chat níos fosa go cinnte mewn go gáir ar an aig. An fós ag socrú isteach an so agus Tyrone gan a bheith an lús a hastóg beidir godíise beidir go deach scór níis dó bheith hastín chun de hocrú. Well obair le déanamh an son ag Matty Donnelly ach sin éon fearr ceannar a cearta se hé. Leis Tyrone agus Matty Donnelly ard scór ríiste go siúd. Sin in fearr is contúirtí go cinnte. Leis fiaus go cinnte Tyrone le cuppa nóna nús an cancer sleán het tríd oscailtí inis contúirt an ard Bhaca. Tá siad fósaidir a gá chóirle Third fé cool nó dul náis agus an coolín a ghlacha ag a deir an lán coolí atá bogad chun tosaigh an son sin é Peter Teague agus se táid ar có scór inis. Ard Bhaca teachtaseach mar rogha láidir na núidir an sa. Ach tá fiaus agus trilúntaach feicithe ó hírón ón mrise. Ard Bhaca seasamh siar roinnte ríist an son ó hebh cosanta agus tá sár coolín chur isteach an son ag Michael McKernan. Scór an cléthe beidir go dtí seo. Tyrone inis gafa chun tosaigh ard iarcht ar fad. Tyrone chun tosaigh den géadúir sa cléthe. Ceir coolín chun deirg ag an mrise. Nis deis ag Oisín O'Neill kicks here a Eoghain Pastínte á tóiste furfa an Lochland áitiúil brasásta ard Bhaca uachtar ríist. Skilden chéad go. Nis tá sé seo ag oscail níos fearr ard Bhaca an cléthe féin tris fiosú le cúpla nómana nús. Deisian son a ríist ag Oisín O'Neill agus tá sé ag nis ard Bhaca teachtaseach Dí caiidán imar a bhad níos fearr. Idir merga go maith den chéad ceathrúir clicks tarna leis seo. Lámhór go maith an son ach an réiteoir ó múni ag scuile leis bhfuil tá cailís an son cinnte. Agus réiteoir ag an son le Darragh McMullen se tá tarna cárta buige ar de chialín go mbeidh sé fágan na páirce agus fearsa mar sin isis ag Tyrone cibé sin bhí lámha an áard an son tarna cárta buí agus dá réir sin Tíbrethe den Farc. Tyrone chat fearsa mar seacha de th nasin son ó Patrick roinnte mthirí leis ag Lord na pelle agus duine go siúd is Michael McKernan an rogha ná dul seach níos chungraí don cool chun tuairteistigh an son ard Bhaca féhrú ag cosan cansa nada sa líontán agus Ben McDonnell ag a deire fear Erigil Ciarán cimid a ríist an son bhí go leor cosantóirí ann ach deirigh leis an fell a chuir isteach íseal in san angach agus Tyrone inis go mór thnáis in san caibhland ann breise ag pastáil bhfuil tá ard Bhaca seanna chleachtathe ar ann breise go mórtas ulla le blianta beag an ús. An cléis sin inis fiosathe go mór go cinnte inis ard Bhaca teach tríd réiteoir scuile leis an imirt beidir bhfuil deisir cool agus tágadain. Tomás McCormack go fór an teangaháil ag a deire glúiseacht anna bha chuirlaí chéile san cimid a ríist Trasna McCormack insan á ceart agus inis ceir coolín idir na fórna. Tyrone teacht a ríist ag trid go deire mar dhéanamh ag deire go náam iirecht ar gá coolín an son ó Con Kilpatrick sin gá iirecht gá Buaicphointí sa chéile ag Tyrone agus táimid corpa mar ríist. Ag gíine a fearisteach an son fermanach ag fannacht an san cléthe ceathrú ceannis. Hins aim for níos a going agus deis ag Tyrone. Lidir chá chorla a bhí an son ón McElhome
Ach, Eoghain and Kinnick Caratoka. Ar cóscóir ríiste Hamid. Céim le fórna leis an méid is mó taithí agus fuinmh agus ochras agus staidse sinníon ceis. Ardmhacha ag sleanú trí deisintá go clistean cúlí na ghlacha. Conor Turbot le na ghoirn. Tá seans ag an cúlbáire sin in Niall Morgan. Iirecht cúgvéidir agus dahad. Mhacha é seach na fórna a thart ar cóscórantá I bart na lúchlasaíochta. Ardtha go maith ach ag casa Eoghain ar fóríl. Agus an deabhar ar scéile inis gur bíad ardmhacha bheith go dul ráitis na cluichí ceithreacanis brú ar go cinnte. Ní raibh mór an ann ag ar fóríl an nó iirechtaí Niall Morgan. Nes an adógearraigh séite tréis an breise. Ciar McGeaney agus ardmhacha dul ráitis na bounty ceithreacanis.